Саха сирин уран тарбахтаахтара Харбиннааҕы норуоттар кыраларынааҕы фестивалга чаҕылхайдык кытыннылар. Ол курдук тохсунньу ый бастакы күннэригэр Кытай Харбин куоратыгар хаар-муус оҥоһугу оҥорууга улахан фестивал 32 төгүлүн ыытылынна. Манна тоҕус араас дойдуттан маастардар кытыннылар. Онуоха Саха сирин икки хамаандата иккис уонна үһүс бочуоттаах миэстэни ыллылар. Маастардары кытта биһиги корреспондеммыт Екатерина Аммосова көрүстэ. Уус харахтаах, уран тарбахтаах Егор, Константин, Николай Огонеровтар удьуор талааннаах дьон. Ол гынан баран Харбиннааҕы фестивальга бастакытын сүрэхтэннилэр. Талба талааннаах бырааттыылар муус дьэҥкир чаҕылын оонньотон уу оҕуһа диэн дьикти кэрэ оҥоһугу чочуйан таһаардылар. Намчы үлэ айылҕа хатыламмат көстүүтүн дьүһүйэр бөлүһүөктүү көрүүлээх, ол иһин үһүс бочуоттаах миэстэ ананна. Үрдүк олааны үс метртэн тахы ухтаата. Онно постамената эмиэ таһыттан тахы ухтах. Оннук сыаналар эбит. Онно ис хоһоонун көрөннөр бээлэрэ кыракый философский темалаах булла билдэрэ үчүгдүк сыаналар эбит. Онтон Роман Петров Игорь Слепцовтуун фестиваль иккис үктэлигэр таҕыстылар. Кинилэр үлэлэрин умсулҕан диэн ааттаабыттар. Ол аата айар үлэ чыпчаалыгар дабайыы, уһуйуллуу уустук суолун арыйарга дьулуспуттар. Урутум иһин муус оҥоро хатыыр этим гынан баран инник тонкой хаҥа көрдүм дьахха. Тутан хабан көмөлөөн үөрүннүбүт. Хаар муус оҥоһуктар фестиваллара Харбиҥҥа 1985 сылтан тохтообокко ыытыллар. Быйыл 600 тыһыынча квадратнай миэтэрэни хабар улахан муус куорат арыллан, Саха сирэ аан бастакытын анал миэстэ ылан уран оҥоһуктары кэккэлэттэ. Харбиннааҕы фестиваль балаһыанньата ураты, манна көрүү түһүмэх түмүгүнэн иккис миэстэҕэ икки хамаанда тахсар, онтон үсүһү үс хамаанда ылар. Онуоха Монголия маастардара ох курдук оҥостон кэлэн бастаабыттар уонна саха уолаттарын кытта иккис, үһүс миэстэни үллэстибиттэр. Специально уруккуттан дьарыктана буоланнар, элбэхтэ көрүү буоланнар, эҥин араас электрическэй инструменнар элбэх этэ. Эн араас маннык тонкой үлэлэргэ мин аналлаах. Оны хекреттэрин дөйөллөр баһылаах муустарын ханах сыһаралга сыһарга хайыга. Фестивальга кыттан уус уолаттар элбэҕи туһанныбыт, үөрэннибит дэһэллэр. Онтон кыайыы көтөллөөх дьоҥҥо үһүс миэстэһин тоҕуһан тыһыынча, иккис миэстэҕэ 120 тыһыынчаны бириэмийэлээбиттэр. Ити эрээри бириис бирииһинэн, саамай сүрүнэ саха талба талаана, айар умсулҕана бу да сырыыга дорҕоонноохтук иһилиннэ. Екатерина Мосова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.